Diolch is mis Laura agus sin na ceiscéile Berlin an tatan seo nuacht Cúla4. Dúirt an tada idachis Helen McEntee le déirní go bhfuil se gceisteici meánmhéidir na náltaí is siomraí ranga a laidú. Fuoi lochid áfach tá níos mú ná 50,000 dalta bunscoile I ranganí a bhfuil níos mú ná 30 duine iontub. An tatan seo rinne scoilení fud fad na tíre ceilere cheachtain an bhíochláin túil. Chlach daltaí Ghaelscoil Rory part in imacht speisialta de chuid Agri Aware, inar chuir siad plandaí in nádaí na scoile. Thonnachas deach bán I tíocht amach a similéir an tépéil Seachtaine agus an pápa nú tofa. Sé Robert Prevost ó Chicago, America atá níis mar fápa agus ceanara na Haglaise Catlachaí. Le ceilere dhéine lán na Hórapá chuir daltaí Ghaelscoil éanach ormhuain fáilte roimh eisiide de Feirlimint na Hórapá. Leabhar siad le Cynthia ní bhurrachu faoin opaí dhéanann si agus faoin méid tá fóla a eici faoi thiortha na Hórapá.